Wadidaw, lihat teman-teman, di sini ada tumpukan mainan berlumpur. Widih, mainannya warna hitam semua teman-teman. Wow, coba kita lihat ya. Wow, sangat berlumpur mainannya teman-teman. Oke, sekarang mainan-mainan ini kita kumpulkan dulu teman-teman. Widih, oke, di sini sudah ada keranjang. Nah, saatnya kita kumpulkan dalam keranjang ini semua. Setelah itu kita bersihkan teman-teman. Wow, lihat. Mainannya sangat kotor berlumpur. Widih, mobil apa ini? Wow. Wih, hihi. Wow. Widih, ada mainan palu. Sepertinya mainannya keren-keren sekali. Wow. Wih, ada mainan karakter. Mantap. Widih. Wow, ada mainan hewan teman-teman. Wih, hihi. Wow, ada yang kecil. Keren. Wow, ada palu lagi. Mantap. Nah, oke teman-teman, mainannya sudah kita kumpulkan semua. Sekarang kita bersihkan. Wow, lihat teman-teman, di sini sudah ada air bersih. Oke, saatnya kita bersihkan mainan-mainan yang berlumpur ini. Wow, sangat kotor berlumpur. Wih, hehe, ini kereta api Thomas. Wajahnya resah, dia tak tahu kenapa tapi ada yang salah. Keren. Wow, kita bersihkan. Widih, ada mainan tembak-tembakan. Mantap. Lanjut teman-teman, kita bersihkan lagi. Wow, sangat kotor berlumpur. Wadidaw, ini truk molen. Keren. Wow, benda apa ini? Wih, hehe, ternyata ini kereta api Koko Charles. Mantul sekali. Wow, sangat kotor berlumpur. Widih, ada palutor. Keren. Wow. Wih, hehe, sudah bersih. Ini tank baja. Mantul sekali. Mobil apa ini? Widih, ternyata ini mobil balap. Mantap. Wow, lihat, mainannya kotor berlumpur. Nah, sudah bersih. Ini kereta 4 roda. Mantap. Wow. Wih, hehe, ada school bus. Mobil apa ini? Widih, ada mobil bus telolet. Wow, ini bus Toya. Mantul. Wih, hehe, ada truk pasir. Keren-keren sekali mainannya teman-teman. Wow. Widih, ini lokomotif kereta api.
hewan apa ini? Wow, lihat teman-teman, ternyata ini ayam jago. Mantap. Wow, sang foto berlumpur mainannya. Wadidaw, ada truk pasir. Keren. Wih, hehe, ini mobil balap. Mantul. Wow, palu apa ini? Widih, widih, ternyata ini mainan palu. Mantap. Wih, hehe, ada tembak aja. Keren sekali. Wow. Wadidaw, ada ayam jago. Wih, hehe, ini pesawat terbang. Wow. Widih, widih, ada mobil bus telolet. Keren. Wow. Wih, lihat teman-teman, sudah bersih. Ada mobil bus Toya warna merah. It's nice to meet you. Hi, Oh, hello. I'm Hannah. Mantap. Nah, satu lagi mainan karakter. Wih, hehe, ternyata ini karakter Iron Man. Nah, mainannya sudah kita bersihkan semua ya teman-teman. Hari ini sampai di sini dulu. Sampai jumpa pada video selanjutnya. Bye bye.